waṣuf merra yis-wen, d tadwilt Amnay n lxir, ad d-yuɣalen ar ɣur-wen am yal letnayen, si 10 alamma d ttnaṣfa n yiḍ. Mebla ccek, di tedwilt n wass-agi, ad nkemmlet ameslay deg uḥric wis sin, newwi-d yakan ameslay ɣef lefriḍa, d yagi neɣ d asentel n tedwilt n wass-agi, ad d-yesqerdec Docteur Bouizri. Dɣa ad awen-iniɣ mreḥba s yisawalen-nwen ɣer 0 21 69 11 70, 0 21 69 12 20. Awal ar ɣur-k, a Docteur Bouizri. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Farida, yesma tiyessetmatin, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, s Amnay n lxir. D aḥric wis sin f lefriḍa. Am akken d-nenna tikkelt-nni iɛeddan, lefriḍa tusa-d, awal-agi yusa-d di Leqran, deg wawal n Ṛebbi subḥanu, imi d-yenna: "فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما." Yeɛni, yebḍa ttrika i yimdanen, i lwerrat, i lwarata, les héritiers, di Leqran Karim, yenna-d layat, layat tis 7, tis 12, tis 13, tis 176 di surat Nnisa. Llant layat nniḍen, llant laḥadit nniḍen, yeɛni, i d-ibeggnen amek ara tili lefriḍa. Ilaq ad nẓer ass-agi, ay atmaten tiyessetmatin, d acu-tent temsal i yeṭṭef ccṛeɛ, yeɛni, umi yefka azal deg wayen yeɛnan lefriḍa. Tamezwarut, yefka azal i lqaraba, idammen. Cerken idammen, ad myewraten. Baba-s ad iwret mmi-s, mmi-s ad iwret baba-s, yelli-s ad tewret yemma-s baba-s, tayemmat ad tewret arraw-is, atmaten ad mwaraten, yeɛni, idammen sɛan azal d ameqqran, ṛṛaḥim i icerken imdanen, tagi d ssebba si ssebbat deg lmirat i yettruḥu seg wigad yemmuten, yettuɣal ar wigad yettidiren. Tamsalt nniḍen, neɣ ssebba tis snat, d zzwaǧ. Zzwaǧ, yeɛni, ma yemmut urgaz, ad tt-yewret, ad tewret tmeṭṭut-is, ma temmut tmeṭṭut, ad tt-yewret urgaz-is. Yeɛni, zzwaǧ d yiwet n ssebba i yettawin, i yessemḥen lmirat ad iruḥ seg win yemmuten, ad yuɣal ar win yettidiren. D lqaraba i imeqqren ɛla kulli ḥal, xaṭer ma din lqaraba, tella umi qqaren lbunuwa, yeɛni dderya, tella umi qqaren lubuwa, yeɛni imawlan, tella umi qqaren luxuwa, yeɛni tagmat, yella umi qqaren lɛumuma, yeɛni leɛmum, arraw leɛmum, yeɛni, ccṛeɛ yefka lḥeqq i wigad yettidiren bac ad werten wigad yemmuten s wudmawen-agi i d-nenna. Mselxir a weltma, mselxir i ccix. Mselxir, ɛeslama. Ɛeslama-k. A ccix, nekkini d xuya. Yeǧǧa-yaɣ-d baba imurṭuten n wakal. Keččini d Ɛli n Tizi Ɣnif, wala d? D win i d-yuɣalen, xaṭer tilifun-ines seg llin yexṣer akka. Kemmel awal-ik, a gma. Umbeɛd a gma, amɣar baba yemmut, ad yerḥem Rebbi, yebḍa-yaneɣ s imikan, ulac lekwaɣeḍ. Kul yiwen yiwi lḥeqq-is kan akkayi. Umbeɛd gma akken i d-yeqqimen, yesɛa yiwen n mmi-s. Yektal tamurt-ines ad bnuɣ, yuɣal yektal-itt akk ayen yellan, yektal-it akk mmi-s akkin gma. Umbeɛd slant yesma, tesɛa xemsa yesma, u yiwen tesɛa deg uxxam-nsent i llan-s. Umbeɛd mi slan-as, usant-d ḥebsent-tt. Nnant-as: "Acuɣer akka tmuddeḍ tamurt-agi i mmi-k, yektal-itt irkul yekkat, mačči d lḥeqq fell-ak." Yenna-yas: "Nekkini akka," yenna-yas, "tagi yeǧǧa-yi-tt-id baba, ad tt-muddeɣ i mmi, akken i s-yehwa ad tt-yexdem." Netta yebɣa ad tt-yezzenz, slan yebɣa ad tt-yezzenz. Ruḥent-d, ḥebsent-tt seg wakal-agi. Baba-tsen, nnan-as: "Baba-tsen ma bɣa ad yebnu lqis lebni kan, ad yessahel Rebbi, ur t-nḥebbes ara, ad yebnu ɣef yiman-is. Ma texdem akka waḥed, balak ad tt-yezzenz, ur yeḍri ḥedd." Yeffi-tt di la mairie, di kullec, mi slan-as, mbeɛd ruḥent-d la mairie, ḥebsent-tt. Xedment l'opposition. Lḥaǧa deg ccɣel-agi, ur nessin ara, d aẓra, tidet amek tella. Qbel ad tizmeḍ awal a gma, ad k-id-steqsiɣ. Baba-k, imi ken-yebḍa di lḥayat-is, s wawal, s wawal. Est-ce que yefka i teqcicin, i yessi-s, neɣ yefka kan i warrac? Ur yefki ara i teqcicin, parce que ur yefki ara i teqcicin, msakit, ccɣel-nni akken n zik, qrib tameṭṭut, qrib tawellit ur tettnadi ara. Ṣaḥ. Mi am asmi tesla, daya, daya, fehmeɣ. Baba-s ad yenz, kecment-d iman-nsent. Slid kan ass-a aseqsi wayeḍ. Mi ken-yefka, est-ce que akal-agi cadastre, yeɛni iɛedda-d fell-as le cadastre, tesɛam livret foncier, ddefter lɛeqqari neɣ ur tesɛim ara? Ur d-nexdim ara, meɛna zemreɣ ad xedmeɣ, déjà yella umur s xedmeɣ-as nekkini cadastre-ayi. Waki, ṣafi, mi yeksal uḥaǧ yebnu, netta mačči i lebni, lukan i lebni kan. Ad yeksal lqis i lebni kan. Netta yeksal-itt akk, tesɛa 7773 mètres. Yesɛa ṣafi, mačči i lebni. Umbeɛd cukkent yesma, cukkent ad t-yezzenz. Mmi-s-agi. Ruḥent-d ar xuya-agi, nnant-as mačči d lḥeqq fell-as. Yenna-yas nekkini iga-yi-t-id baba, ad t-serseɣ i mmi, akken i s-yehwa ad t-yexdem. Asteqsi wayeḍ, a gma, hal tara mazal akal nniḍen, neɣ d aya kan i yellan, ayen i yesɛa yebḍa-t? Tura llan sin waytmaten-iw, ad ten-yerḥem Rebbi, kul yiwen amursu-nnes, neqqim-d nekk akked gma-k, mazal-aɣ di ɛla qayd lḥayat, i sin yid-neɣ. Ɣur-neɣ amursu, amursu, ṣafi amursu-agi n gma, imudd-it i mmi-s. I mmi-s-agi, yeksal-it. Ǧaweb-iyi-d, wagi fehmeɣ-t, ǧaweb-iyi-d, asteqsi wayeḍ. Ɛli. Sel-iyi-d kan. Inɛem-ak lxir, ar azekka ɣef usteqsi i d-yefka Docteur Bouizri. Mazal akal wayeḍ ur yebḍa ara, mazal akal wayeḍ, neɣ d ay yellan, ayen yellan ar ɣur-k akked gma-k? Ala, d ayen i yellan a gma, dayen. Waytmaten-inu, yiwen amur-nsen, atan warraw-nsen. Ṣaḥit, Ɛli. Dayen, ad tesseḍ i tiririt-agi. Dayen, dayen, ḥwaǧ. Gma kif kif, si mi kan i yebḍa, ulac lkaɣeḍ. Ɛli. Ad tesleḍ a gma, ad tesleḍ i tiririt. Inɛem-ak lxir, yefhem-d asteqsi-inek, ad tesleḍ i tiririt ar deqqal. Ad ken-iṣeḥḥi Rebbi a xuya, ad ken-iṣeḥḥi Rebbi. Ṣaḥit. Iḍ ameqqran gar Ɛli fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ulac uɣilif, ṣaḥit a Ɛli, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef Samira seg Uqbu. Ḥuquq l-irtifaq, ad d-fkeɣ lemtel, ma yella baba-tsen, fkan-as abrid lǧiran, fkan-as abrid yettɛeddi deg-s. Yettɛeddi deg-s netta di lḥayat-is. Ama d abrid uḍar, ama d abrid n zzayla, ama d abrid n ṭumubil, wagi qqaren-as ḥeqq irtifaq. Yessexdem-it d abrid. Ma yemmet urgaz-agi, lwarata-ines, arraw-is, sɛan lḥeqq ad ɛeddin deg ubrid-nni. Ad ɛeddin deg ubrid, xaṭer baba-tsen yettɛeddi deg-s. Yettwefk-d i baba-tsen. Dɣa tagi a Farida, aṭas n wuguren i d-inulfan, ad tafeḍ lǧiran as-inin asmi yella baba-k. Neǧǧa-yas abrid, nefka-yas abrid. Baba-k yemmut, tura dayen. Dɣa sen-gezmen abrid. Netta, ay atmaten tiyessetmatin, iberdan-agi ttwasemman d ttrika. Kecmen di l'héritage, kecmen di ttrika. Bac ur nɣelleḍ ara. Xaṭer ccreɛ inǧer-d akk timsal. S lekwaɣeḍ a Docteur Bouizri? Mebla lkaɣeḍ. Mebla lkaɣeḍ. Mebla lkaɣeḍ ad ɛeddin. C'est un acquis. Yeɛni, wagi qqaren-as ḥeqqun muktasab. Ttɛeddin deg-s lejdud, ad d-yuɣal s imawlan, ar dderya, dderya n dderya. Tura, ma yella anda yeḍhur, mɛa lweqt, teẓriḍ lɣaci bennun ukada, dinna ad yili, ad yuɣal d ugur, ad yesɛu tifrat nniḍen. Tigad nuɣal ar ɣur-sent, déjà même di lqanun, la loi 75-58, lqanun, mi qqaren lqanun lmadani, le code civil, yehder-d f temsalt-agi, mi qqaren ḥuquq l-irtifaq, ad d-yas wawal fell-asent, ncallah, akka ɣer zdat. Ṣafi, bɣiɣ ad d-iniɣ, ugad-agi ttwuraten. Illa win ur nettwurat ara. Ma yella yiwen d directeur, mbeɛd yemmut directeur, d-yettawi ara mmi-s deg umkan-is. Ma yella yiwen d ṭṭbib, d ṭṭbib di sbiṭar. Mačči mi yemmut ṭṭbib, dɣa ad d-yas mmi-s ad ixdem ula netta d ṭṭbib. Netta yesɛa, ur yeɣra ara. Xaṭi, xaṭer tagi tesɛa aẓar s ayen nniḍen. S ayen nniḍen. Ṣafi, tigad-agi ur ttwuratent ara. Yakk timsal nniḍen iqerben ar tagi, am lḥaḍana, am di lḥaḍana, matalan, di la loi 84-11, di lmadda, l'article 64, yehder-d amek myezwaren lḥaḍana. Igerdan igujilen wa ten-irebbin. Mačči ma temmut yemma-s, as-tini tura d wigad i iwerten. Mačči, ula ttwuraten ara lecɣal-agi. Lecɣal-agi bnan f ayen nniḍen. F ayen nniḍen, walakin ayen akka i d-nniɣ d wagi i d ttrika ara iruḥen, ara yeɛni ibeddlen afus, i qqaren, Ccix Muḥend Ulḥusin yenna-yas, tamurt tettbeddil imawlan. Tamurt tettbeddil imawlan. Ad tafeḍ yiwet n tferka ikseb-itt yiwen di 1930, 1930. Mbeɛd 10 snin, tuɣal ar wayeḍ. Tamurt teqqim d tamurt. Taferka d taferka, walakin tbeddel kan imawlan. Akka alamma tenger ddunit. D ayen imi Rebbi deg wawal-is, bac yeɛni ɣ-d-yerr s abrid, yenna-d: "ولله ميراث السماوات والأرض". Ɣ-d-iqqar d Rebbi ara iwerten kulci. Ama d igenwan, ama d azaɣar, ama d idurar, ama kulci ad yuɣal i Rebbi. Walakin nekkni, imdanen di ddunit, ad nedbeɛ kan lefriḍa, win yemmuten, ad nṭebbeq lefriḍa seg wa ɣer wa, akka alamma tenger ddunit. Hata, tella temsalt nniḍen daɣ deg uḥric n wass-a, xaṭer ur nkeffu ara awal ɣef lefriḍa, mazal ad s-nkemmel aḥric wayeḍ, ma yekteb Rebbi a Farida. Xaṭer aṭas n wuguren i yettilin. Tamsalt nniḍen daɣ yesɛan azal, amek ara bḍun? Tura, teslam d layat di tikkelt-nni iɛeddan, newwi-tent-id. Illa Rebbi subḥanu, yenna anda d-yenna ssudus, un sixième, tis setta, anda d-yenna tis rebɛa, rrubuɛ, anda d-yenna nnefs, yeɛni azgen, anda d-yenna tis tmanya, anda d-yenna tis tlata. Mi ara nsel akk ugad-agi, yeɛni, di lemtel mi d-yenna: "يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك." Yeɛni deux tiers, tin ɛla tlata. "وإن كانت واحدة فلها النصف." Ma tella weḥd-s, ama d yelli-s, ama d weltma-s tacqiqt, ama d weltma-s s baba-s, weḥd-s kan ad tawi nnefs. Ubeɛdin ma yella: "ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد." Ma yemmut yiwen, yesɛa baba-s d yemma-s, walakin yesɛa dderya, ama d aqcic, ama d taqcict, ama yiwen, ama kter. Dagi, baba-s yesɛa un sixième, tis setta, yemma-s tesɛa tis setta, un sixième, ssudus, akka. I walakin, ma yella yemmut ur yesɛi ara dderya, yemma-s ad tawi tis tlata. "فلأمه الثلث", tis tlata. Ma d-nenna-d Leqran tis tlata, meɛna baba-s ad yawi lbaqi. Tigi akk ttfaṣil llant. Ger urgaz d tmeṭṭut, ma yemmut urgaz yesɛa dderya, tameṭṭut-is ad tawi tis tmanya. Ma ur yesɛi ara dderya, netta, nettat ad tawi tis rebɛa. Ma d nettat i yemmuten, teǧǧa-d argaz-is. Ma tesɛa nettat dderya, ama akked urgaz-agi, ama zzwaǧ amezwaru, argaz-is ad yawi tis rebɛa. Ma ur tesɛi ara dderya, ad yawi nnefs. Yeɛni, Leqran ifṣel-d akk timsal akken ilaq. Mbeɛd Rebbi yenna-d: "آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا." Rebbi aɣ-d-iqqar: "Ur teẓrim ara ken-inefɛen." Aṭas tura ad tafeḍ yiwen, ad yexdem leḥsab-is i ddunit-is, ad iḥemmel amaẓuẓ, ad s-yefk s zzyada. Mmi-s-nni ameqqran meskin akked yelli-s tameqqrant nneḥyafen, bnan, refden, ɛawzen, fkan tidi-nsen, fkan tezmert-nsen. Walakin mbeɛd imawlan, ad tafeḍ ad fken kan i umaẓuẓ-nni. Ay amaẓuẓ, ay ameɛzuz. Dɣa kulci smaren-t ar ɣur-s. Ma d ugad-nni ikerrzen msakit, imeqqranen-nni, Allah inub, ulac. Dagi d-ttnulfun, yeɛni, wuguren, aṭas n wuguren. Aṭas n wuguren, ya ɛajaba. Llan, yeɛni, imawlan, arraw-nsen imeqqranen kkren-d yid-sen, refden yid-sen, ɛetben yid-sen. Ṣafi, bɣiɣ ad d-iniɣ belli bnadem ad iṭebbeq kan lefriḍa akken i tella di tcerɛit. D ayen imi ɣ-d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: "اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم." Ɣ-d-iqqar: "Agadet Rebbi, xedmet leɛdel gar dderya-nwen, ur ilaq ara ad yili maḥyaf, ur ilaq ara ad yili lfiraq, yiwen ad s-fken, yiwen ad s-kksen, yiwen ad s-fken s zzyada, yiwen ad s-sneqsen, yiwen ad t-ssextiren, ad s-fken akal i yelhan." D ayen teẓram, ay atmaten, tiyessetmatin, yella lbaṭel di lecɣal-agi. Ad s-fken akal i yelhan di lebni, ad t-yextir. Di ttjara, ad yextir amkan i yelhan, ad yexdem s taḥanut, ad yexdem s ttjara. Ama d tafellaḥt, ad yextir akal i yelhan. Ma d wiyaḍ, yallah, efk-as akal-nni iksidentin akk, yerẓen akk, efk-as akal-nni, yettili lbaṭel d ameqqran. Tamsalt taneggarut ad d-nini tedwilt n wass-a, ay atmaten, a tiyessetmatin, mi teqqimem ɣer beṭṭu, awah a Rebbi ad yili beṭṭu s tiẓeṭ. Lefriḍa tban. S tiẓeṭ, yeɛni ad mlilen tasa d wi tirew, ad mlilen, ad xedmen, ad ciwren wigad, yeɛni, yessnen di lecɣal-agi, ad bḍun kan s tagmat, s tiẓeṭ, s lxir, à l'amiable. Ma yella ur msefhamen ara gar-asen, yelha ad d-awin les experts. Llan ass-agi lxubara i ixeddmen akked la justice, tafeḍ expert agréé di la justice, yeɛni yesɛa l'agrément muɛtamad fi lmeḥkama, walakin ad as-refden tiɣri, qal a leflani, rwaḥ ad ɣ-tɛiwneḍ. Côté technique, d netta i yessnen, les géomètres, d nitni i yessnen, sɛan le matériel, ad ktilen, ad d-ssufɣen les lots, ad d-ssufɣen les projets de partage, yeɛni macariɛ lqisma. Llan imnayen n lxir, lḥemdullah, i iqeddcen di lecɣal-agi, ad bḍun kan s tiẓeṭ. Akka i xir, ya ad bḍun gar-asen, neɣ ad ciwren wiyaḍ ara ten-iɛiwnen di ṛṛay amek ara bḍun s lxir, ad bḍun trika, ur beṭṭun ara tagmat. Ur beṭṭun ara s tḥila. Ur beṭṭun ara s tḥila. Tella tneggarut ad tt-id-kemmleɣ, llan wigad, am akka d-nenna, ad izwir netta, ad yessexdem mi qqaren sayf lḥaya, ad izwir netta, ad irfed ayen ilhan, taḥanut i yelhan ad tt-yawi netta, kamyun i yelhan atan gar ifassen-is, ad yeǧǧ lbaqi i wiyaḍ. Tagi daɣ ur telhi wara, tcudd ar temsal nniḍen ad d-nehḍer di tedwilt i d-iteddun, ma irad Rebbi. Nezmer ad d-nemmeslay daɣen, ur ẓriɣ ma d-uɣal ar ɣur-s ddurt i d-iteddun, wid yemmuten ǧǧan-d dderya i d-rebban. D tidet. Ad d-nuɣal ɣur-s ddurt i d-iteddun.